Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat nga intay kan biagita kat naadaw iti pakasaritaan ti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan ahana. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin apadas ko iti biag ajak tupulos malipatan. Ket patsek ken mamatiak a makaibati daytoy iti nabalitukan nga adal kadagiti rinibo-ribo a dumdumngeg ditoy programam. Hana ko namlat ta kumakanyakon ket kidawek asaan mo kuman ada kamaten ti address ko. Marigrigat laeng ti pamilyami. Maysa a construction worker ti amak idinto ta makilablabada laeng met ti inak. Innem kami nga agkakabsat ket siak ti inauna. Gaputa siyak ket nga rod ti inauna, nasapa a nasurok dagiti trabaho iti uneg ti balay. Agluto, aglaba, agaw-awir kadagiti kakabsat ko kandad dumapay. Panagriknak ket nasapaak a naaddaan iti obligasyon. Isu ajak napadasan tinakiayayam kadagiti padak nga ubing. Gapu iti kinaaduming agkakabsat, pasaray maawanan kami idi iti makan. At dadag iti gundaway nga aglabay kami laeng iti kape, mantika wenno asukar. Aging gaan alpas ko ti second year high school, rugyak nga roden ti agsalaysay. Hana, agsardeng kan nga agadal. Anya? Saan nanang? Diyak kayat ti agsardeng. Kayat ko ti makaturpos iti sekundarya. Tapno adan tumat diploma a maawat ko into naggraduara. Nita, kunak nga roden nga agsardeng ka? Ang nanang. Ada pangisir ka ken ka a trabaho. Iti kasta, matulungan da kami ken ni tatang mo. Diyak kayat nanang, kayat ko ti agadal. Uray pa'y kayat mo. No saan da kamot nga roden na kabailan na pagadalan. Mula nga natin maramidam. Nana. Isungan husam ti agtrabaho. Iti kasta, matulungan da kami met. Nang runa kadagiti babasit pa ya kakabsat mo. Wanan ang arod nanang. Ang trabaho ako no isuti ko nayo. Dito iti mangisir kanyo kanyak nana. Wen, di ka nagkit-kit. Nasingpot ti kumarek nga akin kukwa iti daytoy a video okay ba? Isu apat check, ngawan ti agbalin na parikot. Basta tong palem lang dagiti ibaganaken ka. Diyak kayat dito'y nanang. Already na kung pagtuluyan nga agadal. Aw-awirak langan dagiti kakabsat ko. Basta di na kumamat ibati dito ay pangaasiyo nanang. Di nak mang pagpungtutan hana? Loko nak nga agtrabaho ka dito'y. Agtrabaho ka. Maawatam! Nagadumat nga minamabalin niyo apang isirkan kanyak. Nga apay nga iti daytoy pa'y matalugar. Nasaysaya at dito'y. Tadakdakkel ti sweldom. Sa bali pa'y ti maawat mo at tip no magustuhan da ka dagiti customer mo. Masursurong tumutlaang ti dumiskarte. Isu asaan kumaanatangken ti ulom. Uminom ka lang ka Hana. Di kang babain. Agorder ka lang, agorder ha? Sakti makamugan ka. Okay, ako niti may sa botelya laang alights, Sir Briggs. Ay sana, kaadbom tinuam. Ha? Kaadbom tinuam ko na. Iti kasta, ma-enjoy mo ti aramidan tayo ton madamdama. Anya di kayat mo asawan, Sir Briggs. Irwar ka ton madamdama, Hana. Inpakada ko niti boss mo. Nagbayad ak paikit din iti half price. Anya?
Agdigos kan agpabanglo kawan. Mapantag hotel. Magagarak una yun amang tagikwakan ka, Hana. Anya. Hindi ka naging dini. Amok-mut lang nga kay kayat mo. Oh, nakita mo dito eh. Nagpost ko la kwarta. Itad ko amin kin ka na ito eh. Basta parag sa akin na kita arabi. Op. Papanamon nga eh. Apay ati makder kamatan. Pudno nga trabaho ak dito'y bar. Ngam, sa anak akas itipan panunutam, Sir Briggs. Ha? Kukom lang di kwartam. Hey! Shh! Di na pa naman! Agsupli ka dito eh, Hana! Tayawanan ba'y na babae? Dan tumot lalo daw mo niyak. Awan pa iti kayat ko ajak nagunod. Uy, Hana! Kumusta kan? Long time no see. Oh, Daisy, si kamat kayam. Wen bes. Kumusta? Sa dino ay tinag-transfer ang eskwelaan. Ha? Ay, kwa best. Sana kon nga agad adal. Nagsardeng akon. Anya? Apay? Sayang mo't. Sapay may saka kadagiti kalaingan idi ti classroom tayo. Kinapudno na. Insarak ni nanang iti may sa video kibar. Iso nga, agtrabaho ak ita, kas may sa waitress. Anya? Uy, hala. Grabe mo't ni nanang mo. Nagadwa pang isarkan na ken ka. Ngam iti pa'y video okay bar? Wen nga rod, best. Bes, kayat mo ka dita. Agsarak tayong tun bigat. Iti kastoy mo't lang nga oras. Ha? At ang amin klase kita, iswa, baliwan tanto ti agistorya. Intun bigat. Sige, best. Sige, ti makam mo. O sige, agsarak ta nga rod dito yung tun bigat, ha? Sige, best. Ay, unay mo't tanti kastang inararamid ni nanang mo, bes. Ay, wen nga rod, best. Dandani makatawan ko nga trabaho ijay bar. Ngam, awan pa'y pulos na iga makasweldo. Sigsigudan mat ngamin ni nanang ang mapanalalawan iti boss ko. Awan asina. Kaslasan na ka nga anak iti kastang araramidan na, bes. Ay, naku namon, best. Nagriigat. Kinapudno na. Napadas kun sa amin na naklase ti panang bastos. Kaya't ko una yan ti pumanaw iti dayjay alugar. Iso na lang tawan matamok apapanak. Bes, kayat mo ka diti agtrabaho iti garden? Ha? Sa dino, best. Kaya't ko basta suruandak no kasano. Tiyak ngamin kayat ti agtali na at ijay bar. Kayat ko na talaga ti pumanaw ijay. O sige, kasaritak to ni Lolo. Ibagakan ko na nga agkasapulan ka iti trabaho. Nalawa nga ti garden na iti sabong. Kat mangkit kita mo't laeng iti tangtangdanan na nukwa. Iso na laeng ata anusam ngamin medyo nadagsan ti trabaho iti garden. Awan parikot iti dayta, best. Kabaalak ti trabaho iti uray anya. Basta saan laeng nga iti video kibar. Ngam kasanon ni nanang mo. Amangan no biruken na ka. Bayamon ni nanang. Tinapatag ita kanya kat makapanaw akon iti dayjay alugar. Bes, nakasarita ko ni Lolo. Naibagak mo't ken ko anan ti kaadam dito'y balay. Kastamot tan ken ni Mami. Kat, anya nga iti ko na ni mamim. Kastamatan ni lolom. Okay lang mo't ken ni Mami. Nimot Lolo, kayat na. Basta, interesado ka kano amang suro ka dagiti trabaho iti garden. Wen best. Ikarigata ka suruan. Isu na lang ta, madanagan ni Lolo. Amangan kano ngamin, no di mo kabailan trabaho iti garden. Kabailak mat siguro, best. Kayat ko ti makaurnong. Iti kasta, may tuloy ko ti agiskwela. Hawin na, sayang mo't. Di kagdanag. Takasaritak tumatlaing ni Mami maipapaniti day tabanag. Ay na, agyaman ak unay, best. Unay kalakit din ayahan, Awanan yaman na.
Basta, agsingsingpot ka laeng, bes. Ipakitam ka ni Lolo nga interesado ka at tumulong iti karten. Wan best. Ikarit nga aramidag amin akabaulak at tumulong kan kuana. Day tapay laeng timabalin ko nga itulong kan ka, bes. Saan mo alalaangan day ta abanag best? Para kanyak, dakilan at tulong mo ti ipapanaw ko iti day a video bar. Ay, masayangan ako unay ngamin kin ka, bes. Sayang ti kinalaing kan kinapintas mo no agtali na idkalaang iti dayjay a lugar. Awan tinasaya at amasakbayan ni Jai, bes. Sigurado ka kabalan ti trabaho di ti garden, hana? Wen lolo, ikarigatak. Nasaysayatan dito ngam ijay balay pagiinuman. Wala. Awan tinasaya at masakbayan mi jay. Bastusin da kapay dagiti awan modo na lalaki. Pudno unay day ta lolo. Iso kay kayat kun ditoy ngam ti makisangsango kadagiti basto sa customer. Nalakalat ti trabaho dito, basta interesado ka, apo. Wen lolo, aramidag amin akabaulak tapno matulungan kayo. Nala, umay ka nga ruda intarog yan tan adalosan ti pagmulaan ta iti sabong. Kabayata na saan pa'y anapudot ti darang ti inay. Sige lolo. Nagbiti panawanan niya. Dandan makatawan mo gaya man dito'y ayan ni Lolo Fredo. Wen nga rod best. Dimot ko na makayat mo nga ituloy ti panagadal mo. Wen ko ma best. Ngam saan pa'y nga ita? Inton umay atawan to siguro. Saan pa'y nga min nga umdas ti urnong ko? Agbirbirok ti ikit ko iti kadwada iti balayda. Pumanaw ka nung aminon ti sigod a kadwada. Amangan no kayat mo, bes. Ay, kayat ko unay best. Ang kasanon ni Lolo Fredo. Awan pari ko titi dayta, bes. Nakasarita ko ni Lolo Fredo. Nadagsin ka no matirik na amang palubusken ka. Ang naragragsak ka numot ang makakita iti panagbaligim iti biyag. Kastati ko na ni Lolo Fredo, best? Wen, bes. Nalakalaang ti matrabaho iti balay da anti. Aglinis ken agluto ka laeng. Agpadadangamin iti asawa na a government employee. Iso kanayon ti kaawan da iti balay da. Ken di kagdanag. Kanayon nagtumad laeng nga umay ijay. Ken ibagak ni Auntie Brenda. Planom ti mangituloy iti panagadal mo. Ay na, nagbiti pa nawan. Kasladyak na puputan ti panaglabas tel daw. Ay, makatawan mo gaya man kada kamay, hana. Wan nga rod, lolo. Ay, kasla ka nuladay di pa nang sursuro ken ka nga agmula. Agabunaw, agapit ka dagiti sabong dito'y garden. Ita, kabala mo nga oray siksika ti mga ramed. Utang ko kada kayo amin dagitoy, lolo. Kat agyaman ak unay. No saan aga po kada kayo. Diyak masursuro dagitoy at trabaho. May naawa na niya man napong. Ay, unggayan. Nawatam da ito'y. Ha? Ne, anya kay daytoy, lolo, ha? Naka-envelope mat. Kwartam da ita. Kwarta? Kunayo, lolo? Wan, da ita tinaurnong aswil daw manipod imay ka ditaoy. Anya? Angam, di matinik ikanda kon? Bonus mo lang nagitininted ko idikan ka. Da ito'y ti talaga aswil daw man nagtrabaho. Dahita tigunggunam anang tultulong kanyak itilasod ti makatawan apaw. Malamon, amok kasapulan para iti panag-aadal mo. Ay na, agyaman ako na Lolo Fredo. Saan nyo lang ang amo nung kasanuti kinaragsak ko ita? Di kagsangit apaw. Di may bagak, agsingsingput ka. No, adakan ija syudad, Ay,
Di ka kumakayat apalubusan. Nasaysaya at no ituloy mo ti agadal. Iti kasta. At danto may panakil mao. Agyaman ak lolo. Di kay agdanag. Kanayo nagtuti umay agpasyar dito eh. Pakaragsakak unay no may naksarsarong karan apaw. Saan nadagsan ti trabahom dito'y balay? Darakalan dagiti anak ko. Amudan ti aglaba iti kawasda. Ti aramidem laeng kat aglinis, agluto iti pamigatan ken pangrabyan. Inaldaw ti kada medyo opisina ken pagadalan. Malaksid laeng no holiday, ken aldaw ti Sabado ken Domingo. No dito'y balay, open ti makan. Agluto kay ti kayat mo. Dagiti bado may kanila kay ko, oray siya kung ti mangilaba. Ibagak tulaang kan ka, no jak masango ti aglaba. Importante ti panaglinis mo dito'y uneg ken ruar ti balay. Mawatam ka di matlaang ti imbagak, hana? When, Auntie Brenda? Okay, good. Adaken ka mang diskarte iti kanam iti inaldaw. Mabalin met nga adwam ti ilutom iti bigat. Tano adda mabati, isunto ti kanam iti aldaw. Okay lang met nga uray agluto ka iti pangaldawam. Adaken ka, hana? When, Auntie, awan parikot iti dayta. Siya kun ti makaam mo. Ken agyaman ak unay. Gaputa kinayatdak nga umay dito'y balayo. Awan na nyaman na balasang ko. Naku na ni Daisy kayat mo kano nga ituloy ti agiskwela. Ay uwan ko ma, Auntie. No kayat mo. Mabalin mo mati agenrol iti als. Apag huston to, into no maya pa nagsasarag. Agpaisong, Auntie? Wan, basta di mo liwliwayan ti trabahom dito'y balay. Awan parikot kanyak. Ay na, itapay laan. Agyaman ak unayan kada kayo, Auntie Brenda. Awan anyaman na kunak mananhana. Amom, awan imposible iti tao nga ammo na ti dumiskarte. Amok akaba ulamday ta, iha. Kadagiti amin na nagbalin na katulong dito balay. Makunak anihana ti kasisingpatan ken kagagagatan bakit? Nakuna mon lakay. Ammo na ti trabaho na. Ammo na dagiti obligasyon na. Talagaan na nakam nga ubing. Un nga rod, saan laray ta? Desidido nga gadal. Makita mo tiragat ng agiskwela. Pudno day talakay. Sala nga day ta. Nalinis ken pulido pa iti trabaho na. Talagang awanan may bagak ken kuana. Isuarumbang na lang ti panang paadal ta ken kuana. Ta sayang ti kinasirib na. Huwan lakay. Nangatong agpaiso dagiti grado na. Ay, jak la matukod a panunutan. No apayakas deti naramit ti mismo nga inana. Agasan, taimbis a pagadalan na. Pinagtrabaho na iti maysa a video kibar. Ay, huwan nga rod Talaga siguro nga da kakasta a klase tinaganak. Nalabit. Gapoy ti kinarigat ti biyag. Iso amay turad da nga aramidan ti kasta kadagiti anak da. Congratulations, Bes! Kamaw dyanan na. Naggraduar ka matlangan. Agyaman ak best. Utang ko amin ken ka daytoy. Ngamin, no sana gapukan ka, jak makapanaw iti sigod ngayan ko. Awan anyaman na, Bes. Maliit na bagay. No need to mention. Pagyamanak mo't unay, gaputasan anasayang dagiti sakripisyom. Talaga nga ingkaid mo tinagadan. Aging ga nagturpus ka. Siyempre jak mat kayat masayang dagiti intultulong yu kanyak. Iso talaga nga ingkaid ko tinagadal. Kat pagyamanak unay ti Diyos. Ngamin, di nak binaybayan.
Congratulations, iha. Congratulations, anak. Agyaman ako na yan, ti Brenda. Uncle Randy, utang ko kada kayo ti amin. Da kayo ti adda iti likodan da ito ya baligik. Awan na nyaman na, iha. Nagbalin kami lang nga instrumento ti Diyos, tapno maragpat mo dagiti arapap mo, iha. Ngem kiti, sikamat lang ti mismo anang itrabaho, tapno agbaligi ka. Ita, tada na talgad at trabaho, ana. Panawin mo tay, tapno subadam dagiti nagrigrigata, gapukin ka. Ha? Oh, no awanak anang ipas ngayken ka. Awan ka kumamot ita, dito'y lubaw. Iswa rumbang lang nga subadam dayta. Nana. Tunggalag sweldo ka, rumbang nalaeng nga ikanda kami mat ni tatang mau. Kastamutan kadagiti adem. Di kagbalin ama nagpubukaw. Oh. Ipurwakan na kami mo ta. Saan nagapaw ta nakaadalkan? Kadi mo amaw nataliyawan tinagapwam. Di kay agdanag, ta sa anak akas ta klasin ti tao, nanang. Uray kas di tinararamid yu kanyak. Amok latamot a panunutan ada kayo ti inak. Tapno di yumat ko na. Sige, ikan kayo iti binulan nga bastuyo. Nasayat mo nga ron, nukasta. Di ka pa'y makias-asawa, ha? Tulungan pa'y nga agadal na giti kakabsat mo. Tanay, interesado damat nga agadal. Bayang pa'y laday ta sa asawa. Nagrigat ti biyag. Kan may sa, ang mga no saan da kaminton na maikan, inton makiasawa ka. Yan na. Hindi mo kinsinas katapusan ti sweldom, Uwan, nanang, apay ka di. Nan, mangtid ka man. Ikanak iti mapan ko ipalingkay. Ay, kuha nanang, awan pa'y sweldo mi ita. Mout! Ha? Awanan ka iti utang na imbagan nakam. Nakaadal ka lang, nakalaslas-lastog ka mo tayo. Sukir ka nga inanak. Nanang! Bes, congrats! Na-promote ka gaya man kas manager iti kumpanya pagtrabahuam. When best, thank you. Okay, apay. Awan pa'y balak mo makiasawa, huh? Dumteng tulat ta siguro dayta best. Ngam no ita, awan pa'y. Ngamin, ado pa'y ti obligasyon ko iti pamilyak. Tulungak pa'y makaadal lagi ti kakabsat ko. Ay, sana dakas ti tumulong. Nang runa no ti pamilyam. Angam, panunutong kumamot at ti bagim bes. Laglagi pem. Saan ka nga umubing? Best? Kita ma. Oh, duwan ti anak ko. Isuasi ka, makiasawa ka meten. Iti kasta, maadaan ka meten iti bukod mo a pamilya. Saan nga agnanayon asika tinamnamain ti pamilyang bes? Napiksada mo't nga trabaho? Sana dakas ti tumulong kunak manen. Angam ni, kitang ma, di mo itid amin. Surwang mo't ida adumiskarte, kas iti naramid mo. Isa naragpat mo dagiti arapaap mo iti biyag. Saan ka di? Kastaunay a panagyaman ko iti best friend ko ani Daisy. Nalabit ano saan agapukin kwa na kat sa anak kapanaw iti dayjay abar kat ang mga nujak meten na ituloy pa'y tinagadal. Kastameten iti lolo na anang isuro kanyak no kasano ti agtrabaho iti garden. Ken kadag iti auntie ken uncle na anang ibilang kanyak kaspudpudno a pamilya. Pinagadaldak nga awan dinawat da akasukat na. Itataadan na talgad at trabaho, siyak meten tinamnamaan ti pamilyak. No maminsan, masair tiriknak, nang runa no kasjay nga awan maitad ko iti inak. Ibaganan anaimutak, awan kano ti utang ko anaimbag anakam. Jak kano ammo asubadan dagiti rigat ken sakripisyo na anang padakkel kanyak. Nasukirak kano nga anak. Nakaadalaklaang kano ket din makkelan ti ulok.
Isang sangit kulatan nukwa. Mapanpanunot ko paikit din asaandak samat apudpudno nga anak. Aginggat kaano aya amabayadak ti utang ko anaimbag anakem iti inak. Aging galangan dito'y Miss F. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nangiornos para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Hana. Ken ka pagayam, Hana. Uray kasta ti naglabasam, makunak anagasat ka, ngamin nabailam asinaranget dagita apan nubok iti biag. May saka anasingpet nga anak, itultuloy mo nga rod ti kasta akinasayaat mo pagayam ko. Patsyak adumteng to ti gundaway nga ikan nakati Diyos iti gunguna, gapo iti kasta agalad mo. Panawan meten tapno asikasum ti bagim. Panunutem ti masakbayam. Aramidem dagiti banag amang paragsakken ka. Kang runaan iti amin, di mo liwayan ti kumararag iti Diyos, iti kasta ket tarabayan, iwanwan ken isuro na tinasayaat nga aramidem. Alakastan pagayam, Hana, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagipti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.